E vei ira wale ga na wekadatou ni bera tiko ni datou vakacavara na nodatou veitalanoa ena mataka nikua. Rawa wale mada ga ni dua na nomudrau vakasala ki vei ira na lewe ni vanua ka ra se gadreva tiko mera gole mai, mera mai vakatubu ilavo, se e so e sa tiko e loma, e sa via volitaka tale tiko beka. Dua mada na nomudrau itukutuku. Ia, au kuria ga vakalekaleka, turaga mataqali, dua, me ra kila na kabani era veivoli kina, era kilai keitou sara tale ga vakavinaka na middleman ni volitaki sea. Se era vakatataro ina maketi ni sea, me vaka sa vakamacala oti kina na kena ivakalesilesi mai na South Pacific Stock Exchange. Na nodra dau wilika vakavinaka na ivola tukutuku vakamatailalai ni kabani, a yacana tu qo na prospectus. Se na kena itukutuku na ivola tabu ni kabani. Vata na kena ikuri ga qo, turaga mataqali, me ra vakatubu ilavo ena dua na gauna balavu. E levu vei keda era dau basika yani, sa nanuma sara ga sa basika ga qo na leqa tubukoso, sa na rawa na seni qo. Sa qai dau mai sagai tu me volitaki nodra sea, kovuta tolu mai na bai ni vula tolu, soli vakayabaki sara, sa qai dau kena isau lesu mai vei keitou, sa macawa sara ga na vakatubu. Baleta era sega ni ra tuvana vakavinaka. Na kila, turaga mataqali, na ivakasala ga e rawa niu vaqiqotaka sobu mai qo, a yacana vakaperitania na balance financial plan. Sa tiko na noda account ena baqe me ka ni leqa tubukoso, tiko na account ni vakatubu iyau, dua qo na voli sea. Sa qai tiko na noda retirement, ko e tiko ena lavo musuki se na Fiji National Provident Fund. Ke da vakadaberi iratou ga vakavinaka na tolu qo, turaga mataqali, au kila ni da na sega ni kudruvaka na vanua eda vakatubu iyau kina. E vaqiqotaki sobu mai qo na vosa na budget, kena ibalebale da tuvana ga vakavinaka na noda bula, na ka me baleta na noda iyau, e. Eda tuvatuvaka ga vakavinaka, ena sega ni qai basika e dua na leqa se na lai vakavuleqa i muri vei keda me baleta tiko ga na noda, na ka vakaiyau me baleti keda. Eda sa kila na ka vakalotu, ka vakavuli, ka vakavanua. E cava na kena dredre me da tuvana sara tale ga vakavinaka na noda ka vakaiyau se na noda bula vakaiyau. Vinaka vakalevu, marama dau. Dua ga na kuria ga. Bera ni datou cava, na vakatubu ilavo na stock exchange. So na gauna keda sa nanuma ga keda lai biuta ga dua ga na tiki ni sede qo, sa koya sara tu ga ya, e. Veivakuria ga na levu ga ni shares kemuni volia, na levu ni vakacavacava ena saumi vei kemuni. E, kena ibalebale mo biuta yani qo 100 na dola, oti ya. Gauna iko rawa ni qai, na yacana tu na top up, e? Io. Me vaya tiko. Qai rawa ni top up ena gauna kemuni rawa ni via top up kina. Sega ni tukuni mo ni top up veivula, veimacawa rua se veimacawa. Kemuni rawa ni da veiwaseitaka, e, rawa ni top up tu veivula se veivula tolu. Io, na gauna kemuni vakatubu ilavo kina me kua ni biu ga vakadua, sa koya sara tu ga e vakamocera tu, e. Io. Ni vakania tiko ga na levu ga nomuni vakania, na levu ni tubu na saumi tale yani vei kemuni.